بسم الله الرحمن الرحيم. انطلاقا من البحث الميداني الذي اشتغلت عليه الجمعية داخل مدينة صفرو و23 جماعة ترابية للوقوف على الأسباب الحقيقية وراء ظاهرة الهدر المدرسي، خلصت بأن نسبة الهدر المدرسي في ارتفاع ملحوظ ما لم يتم العمل على هذا المشروع كمشروع مجتمعي يهم الجميع ويتطلب انخراط الجميع من الوزارة الوصية بكل مستوياتها، المؤسسات التعليمية بكل مكوناتها، الأسرة، السلطات الجهوية والإقليمية الإدارية المنتخبة وجمعيات المجتمع المدني. كان من أهم التوصيات والاقتراحات التي خلصت إليها أو خلص إليها هذا البحث اتخاذ إجراءات وقائية ومواكبة للحد من الهدر المدرسي بالمؤسسة التعليمية، إغناء الموارد المالية والتمويلية مما من شأنه أن يؤدي إلى تجويد الأنشطة أو أنشطة الحياة المدرسية وتحفيز التلاميذ لخلق رابط قوي مع الفضاء المدرسي، ضرورة تكوين أعضاء لجان اليقظة وتفعيل أدوارها للتدخل في الوقت المناسب، تقوية شبكة المدارس الجماعاتية داخل الجماعات الترابية بإقليم صفرو، على الأقل مدرسة جماعاتية لكل جماعة ترابية، تكثيف الدعم النفسي والاجتماعي للطفل وكذلك الأسرة خاصة بالجماعات الترابية التي تعرف هشاشة اجتماعية ونسبة مرتفعة في الهدر المدرسي، تأهيل وتحسين فضاءات المؤسسة التعليمية لتصبح أكثر جاذبية مما يلزم، تدخل الجماعات الترابية في هذه الورشات خلال بداية كل سنة دراسية، تعزيز أسطول النقل المدرسي مع ضرورة إحداث مؤسسة تجمع كل الفاعلين قصد الإشراف والتتبع، اعتماد طرق تنشيط حديثة ومرنة منفتحة على التكنولوجيات الرقمية والمعلوماتية مما يضمن التشويق والتحفيز في العملية التعليمية التعلمية داخل القسم، كذلك دعم التعليم الأولي بالجماعات الترابية وتقريبه من التجمعات السكنية لما له من أثر على المسارات التعليمية للطفل يعني المتعلم بصفة عامة، تأهيل فضاءات مدارس الفرصة الثانية مما يضمن جاذبيتها للأطفال المنقطعين عن الدراسة. قد عملت الجمعية على الترافع على بعض هذه التوصيات من خلال مشروع دعم الممول من طرف السفارة البريطانية من خلال إجراء لقاءات تشاورية مع كل الفاعلين بشراكة مع المديرية الإقليمية للتعليم بصفرو، التي نقدم لهم كل الشكر والتقدير على ما تبذله من جهد لتجويد العرض التربوي بإقليم صفرو. وقد همت هذه اللقاءات النقابات التعليمية، رؤساء الجماعات الترابية ومديري المؤسسات التعليمية وجماعات وجمعيات أمهات وأولياء أمور التلاميذ وجمعيات النقل المدرسي والأطر العاملة بمؤسسات التربية الغير نظامية. خلصت هذه اللقاءات بضرورة تأسيس مرصد للحد من الهدر المدرسي يجمع كل الفاعلين المؤسساتيين والمجالس المنتخبة والفاعلين المدنيين لضمان تنفيذ هذه المشاريع والخروج باستراتيجية واضحة تهم الهدر المدرسي، كما تم تكوين 80 إطاراً منسقي خلايا اليقظة من داخل المؤسسات التعليمية في التواصل الاستراتيجي والتشخيص والتتبع والمواكبة وكذلك تحليل المعطيات وكتابة التقارير، كما تم تكوين 80 إطارا منسقي خلايا اليقظة من داخل المؤسسات التعليمية في التواصل الاستراتيجي، التشخيص، التتبع، المواكبة وكذلك تحليل المعطيات وكتابة التقارير، واقتراح الحلول المرتبطة بظاهرة الهدر المدرسي، كما تم توجيه عريضة لكل المجالس المنتخبة بإقليم صفرو للتحسيس بخطورة هذه الظاهرة وضرورة رصد ميزانية للدعم التربوي والاجتماعي وتأهيل المؤسسات، كما تم وضع خلايا توجيه والإعلام داخل مدارس الفرصة الثانية الجيل الجديد والقيام بحملات تحسيسية
من طرف أطر مدارس الفرصة الثانية والتلاميذ المتخرجين لتحسيس التلاميذ المنقطعين بضرورة العودة إلى الأقسام من أجل فرصة ثانية تحت شعار معا من أجل التلميذ، ونتمن المبادرة الشجاعة التي قامت بها المبادرة الوطنية بإقليم صفرو بشراكة مع المديرية الإقليمية للتعليم بإقليم صفرو وجمعية أمان للتنمية المستدامة بإطلاق مشروع الدعم التربوي والاجتماعي لفائدة تلاميذ بعض الجماعات الترابية التي تعرف نسبة مرتفعة للهدر المدرسي. وشكرا. Bonjour mesdames et messieurs de la presse. Je tiens tout particulièrement à vous remercier de nous avoir honoré de votre présence dans le cadre de notre conférence de presse d'aujourd'hui. C'est un peu inhabituel dans le cadre des activités de l'association Giber de tenir des conférences de presse, mais nous apprenons. C'est très important. Nous avons le devoir, en tant qu'association, de rendre compte de ce que nous faisons à la population. Et vous êtes le canal le mieux indiqué pour pouvoir faire répercuter et faire connaître tout ce que nous faisons au niveau de l'association Giber auprès des populations partout où ils se trouvent, surtout dans les contextes actuels des Covid-19, où il nous est difficile de tenir des rencontres et des réunions des masses. Donc, à travers vos médias respectifs, je pense que l'objectif est de faire passer les messages à toute la population. Et je vous remercie de votre présence. Et j'espère qu'à travers vos médias, on pourra faire passer les messages à plus des dizaines, des milliers, voire même des centaines de milliers de personnes. Je tiens aussi à remercier l'équipe du projet DAM qui nous ont aidés tout au long de ces projets. Et je tiens aussi à remercier les bailleurs de fonds, le gouvernement du Royaume-Uni à travers l'ambassade de l'Angleterre au Maroc. Comme vous savez, nous vous avons invité dans cette conférence de presse pour vous faire le compte-rendu, vous présenter les résultats de deux projets que nous avons menés en parallèle. L'un, c'est sur la recherche, un projet sur la recherche dans les contextes de Covid-19, dont les résultats sont déjà disponibles et nous allons vous les partager. L'autre, sur le plaidoyer. Je pense que la vice-présidente de l'association Nisa vous a brossé en arabe les différents résultats, les différents points importants du projet sur le plaidoyer. Et je vais peut-être en dire quelques mots rapidement. Ce projet de plaidoyer, il faut savoir qu'il fait suite à un projet de recherche qui date de 2018-2019. C'est suite à ces projets de recherche intitulé « Les causes de l'abandon scolaire dans le milieu rural ». Ce sont les résultats de ce projet de recherche qui était assorti d'un certain nombre de recommandations qui nous ont permis de mettre en place, de déployer par la suite le projet de plaidoyer. Alors, en ce qui concerne le projet de plaidoyer, s'attaque à la question du décrochage scolaire, de l'abandon scolaire. Comme vous le savez, notre pays est menacé par ces fléaux. C'est un problème qui préoccupe toute la nation, rien qu'en termes de chiffres. En 2018, c'est plus de 432 000 enfants qui ont quitté le système éducatif, qui sont sortis des radars de la société, dont on ne connaît plus qu'est-ce qu'ils sont devenus. Pour l'année 2020, les chiffres donnés par le ministère de l'Enseignement évoquent 304 450 enfants qui ont quitté l'école. Donc, c'est un problème que nous avons voulu nous attaquer en mettant en place ce projet de plaidoyer qui repose sur une approche à la fois participative, mais suivant une démarche territorialisée pour chercher de trouver des solutions au niveau local. Nous avons bénéficié, dans le cadre de la mise en œuvre de ces projets de plaidoyer, du soutien et de la participation de tous les acteurs au niveau de la province, et nous tenons à les remercier. En commençant d'abord par le ministère de l'Éducation nationale à travers la délégation, Madame la directrice, qui a été d'un apport inconditionnel et qui a pris, qui a adopté ce projet qui était devenu comme l'un de ce projet. Donc, ce que nous avons eu à faire en termes de projet de plaidoyer rapidement, nous avons organisé plusieurs rencontres bilatérales
plus ou moins 8 rencontres bilatérales avec chaque acteur pour essayer de lui expliquer le bien fondé de ce projet de plaidoyer et chercher par la même occasion d'avoir son adhésion et d'avoir sa participation dans le cadre des activités déployées dans la mise en œuvre du projet de plaidoyer. Deuxièmement, nous avons organisé ce qu'on appelle des ateliers de concertation. Plus ou moins 5 ateliers de concertation ont été organisés avec les acteurs pour essayer de discuter en interne sur différents thèmes concernant l'abandon scolaire et voir dans la perspective, dans le cadre de notre province, la perspective de pouvoir éradiquer ces phénomènes. Nous avons organisé des dialogues multi-acteurs, plus ou moins 4 dialogues multi-acteurs qui a réuni l'ensemble des acteurs venant de backgrounds différents, des secteurs différents, qui ont appris à dialoguer, à parler entre eux pour trouver des solutions qui sont consensuelles et communes pour essayer de rendiquer le phénomène de l'abandon scolaire dans notre province. Ce projet, il faut savoir, cherche à agir sur plusieurs points. Lutter contre l'absentéisme scolaire, parce que c'est l'absentéisme scolaire exagéré qui amène au décrochage. Donc, nous travaillons sur la prévention de l'échec scolaire, dans ce sens. Et les projets envisagent aussi de travailler, de renforcer ce qu'on appelle l'orientation et le conseil. Nous avons constaté que si beaucoup des enfants quittent les systèmes éducatifs, c'est parce qu'ils n'ont pas de perspective de ce qu'ils vont devenir après. Ils ne voient pas à quoi l'éducation qu'ils reçoivent va leur permettre d'atteindre... qu'est-ce que cette éducation va les apporter dans l'avenir. Donc, il est important de emphasize, il est important de mettre le point sur la compréhension de l'enfant des enjeux de l'éducation, à quoi cette éducation le prépare. Travailler sur la lutte contre le décrochage scolaire, travailler sur les raccrochages scolaires. Nous travaillons donc, c'est une approche holistique et globale. Lutter, faire de la prévention, lutter contre l'absentéisme, lutter contre le décrochage scolaire, mais pour des enfants qui ont déjà quitté le système éducatif, nous avons proposé dans le cadre de notre projet de plaidoyer plusieurs outils qui permettront de pouvoir d'abord, un, identifier ces enfants, connaître qui ils sont, pour pouvoir leur proposer une solution adaptée, personnalisée par rapport à chaque enfant, ce qu'on appelle l'accompagnement personnalisé. Donc pour aller chercher ces enfants et les faire retourner à l'école. Grâce à l'expérience que l'association Jubert a déjà dans le cadre de la deuxième chance, parce qu'on parle de la deuxième chance, permettre à ces enfants de pouvoir revenir sur le système éducatif ou avoir une certaine formation professionnelle pour pouvoir s'insérer dans la société. On parle de la deuxième chance, mais moi je ne parle pas souvent de ce thème. Pour certains, c'est la deuxième chance, mais pour certains enfants, il s'agit de la première chance. Je vous donne un exemple factuel. J'ai enseigné pendant 2 mois dans une école de la deuxième chance. Et il y avait une fille de 16 ans qui, à chaque fois, je lui demandais de passer au tableau. Elle ne passait pas au tableau, elle n'intervenait pas au cours. Je me suis pensé sur sa situation et j'ai découvert qu'elle ne savait ni écrire, ni lire. Et qu'il s'agissait d'une première expérience pour elle. C'était la première fois qu'elle mettait les pieds dans une école. Donc, c'est pour vous dire que ce que nous appelons ici au Maroc, à juste titre, deuxième chance, pour certains enfants, il s'agit de leur première chance. En termes de résultats préliminaires que nous avons pu engranger dans le cadre de notre projet de plaidoyer, je suis encore sur le projet de plaidoyer, nous avons pu faire signer ce qu'on appelle des chartes d'engagement. Parce que quand vous faites venir des gens pour construire un dispositif de réussite scolaire dans le milieu rural, dans la province de Sofou, nous sommes assurés que ces gens soient des personnes engagées, qu'ils puissent engager leurs institutions, qu'ils puissent... et même puissent être engagés à pouvoir travailler, continuer à travailler avec nous dans les cadres de ce projet de plaidoyer. Donc nous avons pu faire signer des chartes d'engagement. Il y a eu aussi la création d'un comité provincial de la réussite scolaire. Donc c'est au sein de ces comités que nous avons eu à travailler sur la mise en place de différents outils permettant de pouvoir lutter contre l'abandon scolaire. Il y a eu la rédaction de pétitions et de mémorandums suivi de la signature de pétitions et les dépôts de pétitions et de mémorandums acquis de droit pour faire un plaidoyer sur les moyens qui doivent être injectés dans la lutte contre l'abandon scolaire, notamment savoir un soutien scolaire,
un soutien logistique, un soutien sanitaire, un soutien pédagogique, parce que dans le projet de recherche que nous avons organisé en 2018, les causes sont claires. Ce sont parmi les causes qui poussent les enfants à pouvoir quitter les systèmes éducatifs parce que le système n'est pas attractif. Donc il faut renforcer les systèmes pédagogiques, il faut renforcer les milieux, parce qu'un enfant ne peut pas être heureux dans un milieu malheureux. Donc il faut améliorer les cadres dans lesquels nos enfants étudient, surtout dans les milieux ruraux. C'est encore plus difficile avec le froid, avec la distance, question des transports scolaires. Donc toutes ces questions, ces problèmes ont été formulés dans les cadres d'un plaidoyer pour faire le système. Ok. Il y a une deuxième phase qui va venir après pour continuer dans le cadre du plaidoyer. Maintenant, rapidement, pour vous parler du résultat de notre projet de recherche, il faut savoir qu'en même temps, au niveau de l'association Gibert, nous ne sommes pas restés les bras croisés pendant la période caractérisée par le début du coronavirus. Avec notre partenaire, le projet DAM, nous avons mis en place un projet de plaidoyer pour essayer de comprendre comment est-ce que l'aide, ce qu'on appelle l'aide Tadamoun, a été distribuée aux ménages issus du secteur informel. Parce que comme vous savez, quelques temps juste après l'opérationnalisation de ces dispositifs d'aide, il y a eu des réclamations des ménages qui ont réclamé, s'estimant être éligibles, mais qui n'ont pas pu bénéficier de cette aide. Donc, on a voulu un peu enquêter, faire une étude pour comprendre comment cette opération a été gérée, quels sont les facteurs d'exclusion et d'inclusion. Est-ce que cette aide octroyée aux ménages était suffisante ou insuffisante? Comment les ménages ont utilisé cette aide? Quelles sont les recommandations en termes de dans la perspective plutôt de pouvoir améliorer ce dispositif? Très rapidement, pour ne pas vous encombrer avec les détails techniques et autres concernant la méthodologie et tout le reste, les questions, la problématique, les hypothèses, les échantillons. Mais pour savoir, en termes d'échantillons, nous avons interviewé 600 personnes. 300 dans les milieux rural et 300 dans le milieu. Nous avons organisé deux focus groups avec des acteurs, des personnes qui ont été directement impliquées dans la distribution de cette aide. Et en termes de résultats, qu'est-ce que nous avons trouvé à l'issue de notre projet de recherche? Nous avons constaté que, concernant la province de Sefrou, sur le 100% des personnes que nous avons interviewées, 114 personnes ont bénéficié de l'aide, tandis que 186 personnes n'ont pas pu bénéficier de l'aide. C'est ce que nous appelons exclus et non exclus. Donc, il y a eu 114 inclus, donc de personnes qui ont fait leur application, qui ont pu bénéficier de l'aide, et 186 personnes qui ont fait leur demande, mais qui n'ont pas bénéficié de l'aide. En termes d'impact de COVID-19 sur le revenu de ménages issus du secteur informel, nous constatons que 46,7% des personnes sur les 100% disent que leur revenu est devenu nul à cause de mesures de confinement. 32,2% estiment quant à eux que leur revenu a baissé du fait de mesures de confinement. Et il y a 12,5% qui estiment que leur revenu n'a connu aucun changement. Nous nous sommes aussi penchés pour savoir quelle a été l'influence du confinement sur l'échantillon, la population interviewée. Nous avons constaté que 86% estiment que leur revenu a été influencé et disent que le confinement a influencé leur revenu. 54,8% disent quant à eux que le confinement a influencé leurs habitudes alimentaires. S'agissant de facteurs d'exclusion, comment est-ce que les personnes concernées par cette aide perçoivent leur exclusion ou leur inclusion? Sur 100% de personnes interviewées, 31,1% estiment que cette aide a été octroyée suivant une approche de tirage au sort. C'est-à-dire que les personnes qui ont bénéficié de l'aide
l'on bénéficiait par un tirage au sort. Donc il n'y avait aucune logique qui présidait à l'octroi ou non de l'aide. D'autres personnes, 18,8% pensent que d'autres personnes non éligibles ont pris la place des personnes qui étaient éligibles. Donc, c'est-à-dire des personnes censées obtenir de l'aide. 14,8% pensent qu'il s'agit des problèmes techniques et 10% pensent qu'il s'agit des problèmes d'analphabétisme. S'agissant de ça, il s'agissait des résultats que je viens de donner concernant les milieux urbains. Concernant le milieu rural, parlons de la ville de Fès, en termes de personnes qui ont été, plutôt de personnes qui ont été exclues, donc on a près de, c'est fou, près de 114. Maintenant, les recommandations, c'est ce qui est plus important, parce que ces résultats donnent lieu à des recommandations. Comment faire pour améliorer les systèmes? À l'issue de ce travail de recherche, nous proposons les recommandations suivantes. Adapter un système d'aide en tenant compte des caractéristiques sociodémographiques de la population rurale pour contribuer à faire tomber certaines barrières qui leur rendent difficile la jouissance de même droit et l'accès aux services offerts par l'État, aide sociale ou aide des services publics. L'État doit être en mesure de renforcer le suivi et la gestion de l'aide financière pour qu'elle n'atteigne que les personnes qui la méritent. Renforcer le mécanisme de résilience face à la précarité. Rendre obligatoire l'obtention de la carte RAMED. Mettre en place une couverture sociale qui concerne toutes les catégories pauvres et précaires. Prolonger la période de distribution de cette aide pour toute l'année jusqu'à la reprise effective des activités économiques et le retour à la vie normale. Améliorer la stratégie des communications accompagnant les mesures d'aide telles que celles ici pour éviter les malentendus et la confusion qui ont parfois caractérisé et qui ont fait que l'aide a été accordée à des personnes non éligibles au détriment des personnes éligibles. Cette stratégie peut être améliorée en renforçant l'aspect pédagogique. Adapter les langages de communication pour tenir compte des réalités socio-culturelles. Réduire le temps de traitement des demandes de recours à un délai raisonnable permettant aux ménages d'avoir accès à l'aide dans le plus bref délai. Mettre en place un programme de formation et d'accompagnement au profit des travailleurs du secteur informel pour les accompagner dans la formalisation de leur activité économique. Il est impératif de revoir les critères d'éligibilité en tenant compte du niveau de revenu de l'état matrimonial, des problèmes de santé préexistants d'un certain nombre de ménages, où le montant de l'aide reçue a été subdivisé en deux, entre l'achat de nourriture et l'achat de médicaments, afin de soutenir les ménages les plus fragiles et précaires. Mettre en place des critères d'éligibilité simplifiés. Renforcer les autres critères pour mettre fin à l'obtention de l'aide par des personnes qui n'en ont pas besoin. Mettre en place une procédure de recours pouvant prendre en compte les ménages qui ne possèdent pas la carte RAMED. La mise en œuvre de mesures permettant d'éviter dans la sélection de personnes ciblées par une subvention ou une aide donnée. Mettre en place un système d'aide aux chefs de famille au chômage afin d'empêcher les chômeurs de recourir à cette aide. Augmenter le montant de cette aide forfaitaire à un montant acceptable suffisant. Débloquer les banques et le comptoir et réduire les temps d'attente pour recevoir de l'aide en trouvant des moyens innovants de distribuer l'aide. Rapprocher les centres de paiement des lieux de résidence de la population rurale par le biais des associations. Associer au-delà des banques et des agences de crédit, associer les associations. Mettre en place des comités locaux de traitement des demandes. Ces comités doivent avoir au moins un nombre représentant les associations locales pour avoir plus d'inclusivité et bénéficier de la riche expérience des associations. Voilà donc, en grosso modo, les recommandations que nous avons
Puis les recommandations qui ont pu émerger au terme de notre projet de recherche, nous vous remercions. Si vous avez des questions, nous pourrons revenir pour éclaircir de plus en plus. شكراً على المشاهدة. إذا أعجبك الفيديو اضغط على زر الإعجاب. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحباً بك.